Danmarkimi kalaallit meerartaannik angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqassatillugu nalilersueriaatsinik tulluarsaasoqannginnalernera Aki-Matilda Høegh-Damip paasiuminaatsippaa. Paasilluarusunnarpoq suna tunngavigalugu taamaatiinnarniarsarigaa, naleqqussaaneq, kalaallinut tulluarsaaneq. Allanittaaq ilanngutassaateqarluta Qanorooq sisamanngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi mittarfissuarmi ajornartorsiutit pillugit isornartorsiutit saqqummiunneqareersullu mittarfissuarmi nalaanneqartartut pillugit Greenland Airportsimi pisortap nassuerutigai isumalluarporli. Nuup mittarfiani ullaaq manna annerusumik inoqarpianngikkaluartoq Greenland Airportsimi piffissami matumani sulisunut ulapaarfiusimaqaaq. Der er ingen tvivl om, at jeg på ingen måde stolt over nogle af de episoder, vi har haft omkring lange køer og så videre. Qularutissaanngilaq, pisimasut ilaat tulluusimaarutiginnginnakkit, utaqqisorpassuaqarsimappummi angallavinnullu nutaanut angalasunut sullisinermi allaanerunissaa kissaatigilluinnarsimagaluarpara. Mittarfimmimi ilaatigut utaqqisarneq isorineqartunut ilaavoq. Ja, vores opgave har jo også været netop at sørge for mere trafik. Men jeg anerkender også fuldt ud, at den rejsende Angallattoqarnerulernissaami suliassatta ilagisimavaat. Nassuerutigissavarali maani unammillernartunik nalaataqarnerput pillugu angalanianut takujuminaassinnaanera paasisinnaallugulu nassuerutigissavara. Atortummi nutaat aamma ilinniaqqaagassaasimappput. Og det betyder også, at der har været en masse nyt, som vi skulle lære. Mittarfimmi atortunik nutaanik arlalinnik ilinniaqqaarsimavugut. Angalasullu nunanit allaneersut mittarfik nutaajusoq aamma ilinniarfigeqqaarpaat, tassa taamaappoq. Maanilu atortorissaarutit atorneqarnissaat anguniarlugu sulisooreersut sapinngisaq tamaat annertuumik suliniuteqangaatsiarsimasut oqaatigissavara. Sorpassuimmi allatut ingerlasinnaanissaat kissaatigisimagaluarparput. Har der været rigtig mange ting, som vi godt kunne tænke os havde været anderledes. Naak Greenland Airport sulisussaaleqigaluarluni amerlanerusunik suliaqarnissaminut tunuarsimaanngilaq. USA nunattalu akornanni timmisartuussinermi aqqutit nutaat kiisalu Københavnimiit Nuummut SAS-imik nutaamik aqqummik qaammat kingulliup ammaavoq. Isumannaallisaanikkut nakkutilliisut maanna 30 missaanniipput pilersaarutillu taamaaginnassappata 10-ilinnik ilaqqittussaassapput. Qaqortumi Ilulissanilu mittarfissat sanaartorneqaleruttorput. Sulisussarsiornerillu aallartinneqareersut pisortap neriulluarfigai. Jeg mener helt klart, at vi er markant bedre rustet til at håndtere. Isumaqarluinnarpunga maani misilittakkagut ilikkakkagullu unammilligassanut allanut piareersimaffigilluinnarlugit oqaatigisariaqarparali suliffeqarfiugatta suliffigissallugu pilerinartoq ukiormi naallugu suliffeqarfiuvugut. Sulisussarsiornermi inuttassarsiussaareersut inuttassaqareerput. Qinnuteqaammi akuerineqarpat maani sulisut atorfissaqartitatta atorfinitsinnissaanut isumalluarpunga. Vi nok skal finde de medarbejdere, vi skal bruge. Nakkutilliisunngorniartut oqartussaasunit arlalinnit akuerineqaqqaarnissaat piumasaqaataasarpoq. Tamannalu qaammatit pingasut tikillugit sivisutigisinnaasartoq Greenland Airportsip pisortaata aamma oqaatigaa. Nunatsinni sulisinnaagaluarlutik suliffeqanngitsunut tapiissutit Jens Frederik Nielsenip annikillisinniarpai. Piffissamilu qaninnerpaami suliarineqassasoq taanna ippassaq KNR TV-kkut apersorneqarnermini oqaatigaa. Jens Frederik Nielsenip Naalakkersuisunut maanna ullut hunnorujut siulittaasuusup nunatsinni sulisinnaagaluarlutik suliffeqanngitsunut tapiissutit apparniarai KNR TV-kkut ippassaq pingasunngornermi apersorneqarnermini oqaatigaa. Nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai naapertorlugit inuit 1637 maanna suliffeqanngillat. Naalakkersuisut tamatumunnga siunniussartik pillugu ima nassuiaavoq. Inatsisit piusut aamma sulinermut tapiissuteqarnermut inatsit nutaaq qinigaaffiit kingulleq pilersinneqarmat ajunngitsorpassuartaqaraluarluni Ajoraluartumik aamma inuit periarfissippai sulisinnaagaluarlutik naqitsikkiartortarneq aqqutigalugu pisartagaqarnissaat. Taannalu allanngortissuarput. Aamma qanittumi soorunami inatsisini allannguineq taanna eqartorujuuvoq, pisariaqartitsisarpoq amerlasuutigut, kisianni piffissaq qaninnerpaami suliariniarsarivarput, pisartakkat sulisinnaagaluarlutik tassa nappaateqarnak allatigulluunniit nalunaarsorneqaruit sulisinnaasutut. Taava tassa sulisariaqarnermut eqqarsarpugut, taamaammat pisartagarineqartartut taakkununnga apparneqarnissaanut siunniussaqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata apersorneqarnera tamakkiisoq aallakaatitassiami naalakkersuisooqatigiit ukiuni hunnorujuni ippassaq pingasunngornermi arajutsisimagukku nittartakkatsinni KNAGL-imi isiginnaarsinnaavat. Danmarkimi kalaallit meerartaannik angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqassatillugu nalilersueriaatsinik tulluarsaasoqanngiinnalernera Aki-Matilda Høegh-Damip paasiuminaatsippaa. Meeqqatigut asanerpaagaat ajunngitsumillu inuuneqarnissaannut kissaateqartut. Nalilersueriaatsit kulturitsinnut oqaatsitsinnullu tulluussarneqassannginneranik kissaat meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisup Mads Pedersenip qallunaat isumaginninnermut ministerianut Sophie Hæstorp Andersenimut allakkamini ungasinngitsukkut paasissutissiissutigaa. Neriuppunga naalakkersuisuusup eqqarsaatigilluarsimagaa taamannak aalajangiininik piareersimagaluarput ministeriaqarfik Danmarkimi suna tamaat akilissallugu allaat. Nalilersueriaatsinik kulturikkut naleqqussaaneq annertullunilu piffissamik atuinartorujussuussasoq naalakkersuisoq allakkami KNR-ip takusaani allaqqavoq. Taamatuttaaq viisumi immikkoortortaqarfimmi immikkut ittumi FKU-mik suliani kalaallinik ilinniarsimasunik suliaqartoqassappat kulturikkut naleqqussaanissamut qularnaveeqqutaassasoq Mads Pedersen allappoq. Paasereernikuuarpummi viisu naammaginanngitsoq. Viisumi pilersitsiniarnermi naalakkersuisut siuliini isumaqatiginninniarmata ilaatigut piumasaqaataasimavoq kalaallit aamma naliliinermut ilaasassasut. Kisianni paasisakka massakkuugallartoq aallaavigissagukkit kalaallinilluunniit naliliisartoqarnaviannginnami. Naalakkersuisup allakkamini tunngavilersuutai Folketingimi ilaasortap paasiuminaatsippai nalilersueriaatsillu tulluarsarneqarnissaat kissaatigalugu. Erloqinarilaarpara nassuiaatimini ilanngummagu qanoq aningaasartuuteqartigisussaasoqarnersoq, taavalu taassuma saniatigut ukiut pingasunik sivisussuseqassasoq misissuititsineq naleqqussaanerlu. Ukiut taakku pingasut qanorluunniit ingerlasussaapput, taava tulluarsakkanik pilersitsisoqarniarli. Taavalu saniatigut aamma ila eqqaaneqarsinnaavoq akilerneqartussaavoq Danmarkiminngaanniit sooq sipaarniartinniarsarivaa Danmarki kalaallinut. Nalilersueriaatsinik tulluarsaanissap taamaatiinnarnissaanut Mads Pedersenip kissaateqarneranut tunngaviusut Aki-Matilda Høegh-Damip akissutissarserusukkaluarpai. Paasilluarusunnarpoq suna tunngavigalugu taamaatiinnarniarsarigaa naleqqussaaneq, kalaallinut tulluarsaaneq. Islandimi Reykjanesip qeqertaassaanniittoq aammaarluni ippassaq pingasunngornermi innermik anitseqqilerpoq. Innermik anitsinerpassuit ukiuni kingullerni nalaaneqarput. Islandimi nutaarsiassaqartitsiviup RÚV-ip allaatigisaa naapertorlugu takornariat ornigarluagaanniittut Den Blå Lagunemiittut ungasinngisaanniittullu tammaarfimmiittut ippassaq pingasunngornermi qimagussortinneqarput. Naak innermik anitsisoqarmat inuit qimagussorneqarlutik pisut uku katernaat, ujarassiuut, angalaaqqaartut misigisaminnik alutorsavissorput. It was definitely on our bucket list. Innermik anitsisumik takunissarput kissaatitsinnut ilaalluinnarpoq. Taamaammat piffissaalluarnera nuannarisorujussuuarput. Right now, everyone is safe. Nutaarsiassaatigut saqqummiutereeriaratsigit naggasiinialerpugut. Tassuugu silami ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisitoq.